madzulo abwino amalawi kuna kulikonse kumene muli. Dzina langa ndine Comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution. Madzulo pano nkhani imene ndikufuna ndipange comment ndi nkhani imene yadza mwadzidzidzi, imene ndinaona kuti ndi nkhani yofunika kuti tipange comment, komanso ndi nkhani imene tinaona kuti ndiyofunika kunena kuti amalawi ngati anthu andale nthawi zina titengerepo phunziro pa nkhani imeneyi. Choyambirira ndikufuna ndithokoze kwambiri chifukwa cha ukadaulo wa ofesi ya DPP imene ndi Director of Public Prosecution, maka chifukwa cha decision imene apanga atafufuza ndikuona kuti munkhani zimene akuvutikira Dr. Bakili Muluzi mulibe milandu titero, ndiye anaganiza zonena kuti nkhani imeneyi ayithetse. Ifeyo ndife woyilandira nkhani kwambiri ndi chisangalalo, maka kunena kuti boma linachiona chinthu chofunika kwambiri kuti ayiwunikire nkhaniyi mozama, chifukwa anthu ambiri tayikamba nkhaniyi kwa nthawi yayitali, takhala tikupempha kunena kuti zinthu ziwiri zikuyenera kuchitika. Choyambirira, nkhani ya Bakili Muluzi ifufuzidwe, ndipo ngati pali kuti Bakili Muluzi analakwitsa apangidwe try, chifukwa sizoona kuti munthu adzingomuzunza ndi chingwe kumangomuyendetsa. Munthu uja ndi former head of state amene analilamulira dziko lino ndi kholo lathu. Kwa anthu ena ndi amalume, kwa anthu ena ndi agogo, kwa anthu ena ndi abambo, kwa anthu ena ndi achimwene. Ndiye komanso above all ndi tate wa fuko la Malawi, poganizira kunena kuti ndi president woyamba mu dziko la matipate, mu nthawi ya matipate mdziko lathu lino. Ndeti nanenanso kunena kuti ngati nkhaniyo ili yonena kuti inangokhukhidwa ndi yabodza, ilibe umboni, sizoona kuti izi zingononga ndalama, anthu adzipita ku court kubwera maloya, majaji, allowance and all sort of things. Bwanji nkhaniyo because kuona anthu atapanga assessment ya ndalama zimene zaonongedwa kupita ndi imeneyi, zikuoneka kuti ndalama ndi zochuluka kwambiri, ndalama zimene zinaonongedwa zoposana ndi ndalama zimene akuziganizira kuti zidaonongedwa, zimene zitimaona ifeyo ngati kuti ndi njira imodzi yoonongera chuma cha boma, zimene zitikadatha kuzipulumutsa. Ndiye tidapempha kunena kuti amalawi boma likhale pansi liunike nkhani imeneyi, ione ngati if it is worth pursuing. Ndiye tikathokoze kuti panopo mapempho amene tinapempha kanthawi kenako ayankhidwa. Pamene tikufuna tikonze pano ponena kuti chifukwa anthu ena akunena kuti Bakili Muluzi akhululukidwa. Aye tikukana. Bakili Muluzi sadakhululukidwe chifukwa Amuluzi sadapezeke olakwa nkuti ali ku court, ali ku ndende, nde wina wapanga padoni kuti mwakhululukidwa. Aye tikonze pamenepo Amuluzi sadakhululukidwe, koma kuti milandu yawo yathetsedwa chifukwa chonena kuti boma lilibe umboni wokwanira kuti Amuluzi adalakwadi. Ndipo nkangapo konse Director Generals Anti-Corruption Bureau adalankhula ndithu momveka bwino kunena kuti nkhani ya Muluzi is not prosecutable chifukwa inali ndi mwambiri mogwambuka mene umboni umasowa boma kuti lipange justify kuti munthu uja akhoza kupangidwa try ndikupezeka olakwa ndikukamusiya kundende, meaning kuti nkhaniyo pana alibe aliyense amadziwa kuti nkhani ya Muluzi sinali nkhani yoti Muluzi anaba kapena kuti adalakwa. Ayi
nkhani ya Muluzi nali nkhani ya ndale. Ndi anthu ena opanga komenti za ndale political commentators akamalankhula kunena kuti ayi zimenezi zibwezeretsa mbuyo the fight against corruption. Ayi ndi bodza. Palibe china chilichonse chimene chingapange compromise the fight against corruption. Chifukwa mu nkhani ya Muluzi panalibe nkhani iliyonse yakatagale. Nkhaniyo inali yabodza. It was a political ploy kuti Muluzi apangidwe silence. Ndetu funa tipembe kuti chonde maboma mukamafuna kuchita zinthu muzichita zinthu moganizira chuma cha dziko lino. Tiyeni tipange consider ndalama zimene zaonongedwa kuyambira 2009 ya nkhani imene iyi kan 2008 mutaganizira ndi ndalama zochuluka bwanji zimene zaonongedwa taxpayers money. Chifukwa chakuti wina wake angofuna kukwaniritsa kunyada kungofuna kuti azunze munthu nzache on political reasons. Ndetu kupemphani akuluakulu anzathu amene muli ndi mwayi woti mumatha kumakhala atsogoleri a dziko. Musamansokoneza president kuti adzipanga zinthu ma decisions ofuna kumalipira anzake. Zimaonongetsa chuma cha dziko lino. Ifeyo tikadapempha ngati kuli kotheka chifukwa izi zizakhale zikuchitika kuti mutatifufuzira bwinobwino kuti kodi zinachitika bwanji, kuti ndizothekanso kunena kuti mwina ndalama zimene zakhale zikuonongeka ku nkhani ya Muluzi anthu ena atibwezere ndalamazi amene anachita dala kwa manga Muluzi ali osalakwa. Mutatifufuzira zimenezi. Chinanso ndichonena kuti anthu andale pena pake sibwino kumamangana dzingwe nkhosi. Ndicholinga chonena kuti munthu mudzimulepheretsa kuchita zinthu. Chifukwa ife chimene tachiona boma la Mutharika adasunga Muluzi pa chingwe cholinga akhale chete. Boma la Joyce Banda adasunga Muluzi kwayika pa chingwe cholinga akhale chete. Ndikuntenga atopere kumagwira naye ntchito koma bombo ake akali pa chingwe. Boma la Mutharika for 6 years lakali kulamulira dziko lino agwira ntchito ndatopere Muluzi ngati nduna nduna osiyana-siyana ku Home Affairs. Analephera kuwachotsa pa chingwe abambo ache. Ku Minister of Lands agwirako, ku Minister of Health agwirako. Konseko boma linalephera kuwachotsa pa chingwe Muluzi. Chonsecho amadziwa kuti Muluzi adamangidwa chifukwa cha zifukwa za ndale. Ndi zinthu zolakwika kwambiri. Ndiye nawo chimene ndikuthokozera boma ili ndemu ndimvetse pa anthu ena makanza atha ku South Africa mmathamangira kuweruza ina mu state 40 person chifukwa ine simadya kwa ndale. Ndi mangolankhula choonadi molingana ndi chilungamo mmene chilili. Ikadzafika nthawi yonena kuti ine ndifune ndipange ndale ndidzakuwuzaninso kuti ndikuyamba ndale. Malankhulidwe anga sadzakhala yawo, adzakhala osintha chifukwa ndidzalankhula za ndale. Nthawi imeneyo pano ndikulankhula ngati activist mosangana mbali, mosangana kuti ndi ndani wachita izi, kuti kaya munthu ndodedwa bwanji, koma pena pake ngati munthu wochita bwino tikuyenera kuti tilankhule. Nkhani imene tikulankhula nkhani ya Muluzi sitikulankhula ya munthu, tikulankhula ya mtsogoleri amene analamulira dziko lino. President Muluzi ndi national asset ya dziko la Malawi. Ndetu kukamba nkhani ya national interest. Sitikwabakira Muluzi, sitikupanga zokometsera chakwera ayi, kapena zoyipitsa DPP, kapena zokometsa DPP ayi, koma tikukamba zinthu zokomera dziko la Malawi chifukwa Muluzi ndi national asset, anali president wa dziko lino. Ndeti kunena kuti mbene zakhale zikuchitikira taganizani kumasunga Muluzi pa chingwe. Yeti boma la DPP limadziwa ndithu outright kuti Muluzi sadalakwe ndipo adamangidwa chifukwa cha ndale. Zimene zizi boma la DPP silinaziyang'ane, linalola kuti ndalama za Malawi zipitilire kuonongeka pa nkhani imene mulandu palibe kumene kuli kulakwika. Ndiye lero boma la Malawi Congress Party labwera laona kuti kuunuka milandu yitu ndiyo sainera kuti ipitilire chifukwa wani umboni palibe
komanso yakhalitsa kuyang'ana ndalama zimene zikukayikiridwa kuti zinatengedwazo zipezeka kunena kuti ndi zochepa poganizira ni ndalama zimene zaonongekera pa milandu imeneyi. Nkuionanso kuti milanduyo palibenso. Aganiza zoraitetse tikathokoze. Tipereke ndithu ulemu pamene ulemu uyenera kuti upitepo. Boma ili layesetsa. Ngati ndi directive yachokera kwa achakwera Mulungu akudalitseni. 1 mwapulumutsa ndalama zathu zimene zikadapitira kuonongeka. 2 mwabweretsa ulemu integrity ku office ya former head of state yathu a Dr. Bakili Muluzi. Chifukwa anthu akamaona Bakili Muluzi amanena kuti ndakuba. Akamamuona atupere Muluzi amamunena anthu kuti ndi mwana wa mbava. Nawo kuthetsa kwa milandu kumene boma ilili lathetsa lapanga kriye latsuka dzina la Muluzi. Dziko likamaona Muluzi tsopano likwaona ngati munthu amene analitumikira dziko lino moyenera. Muluzi akamamuona atupere anthu adzimuona ngati president kapena ngati kuti mtsogoleri mmodzi mwa atsogoleri mdziko muno amene ali ndi chifo. Muluzi wang'ono amadetsedwa ndi kupakidwa matope chifukwa cha bambo ache kumene kuti ndi mwana wa munthu wokuba chanchani. Zimene zija zimaononga progressive yake politically, progression yake politically zimamuonongera. Ndiye tikathokoze kuti boma ili layesetsa kuti latsuka mbiri ya president wathu wakale Dr. Bakili Muluzi, kuti tikamaona lero tidzimulemekeza ndi ulemu umene anenera kulemekezedwa nawo. Ife chimene timafuna ngati ana alero, new generation, we want our presidents amene alamulira dziko lino amene tili ndi mwayi kuti ali ndi moyo should be protected, respected with honor and with dignity. Timamva kuwawa, timamva chisoni kuti president wakale akuzunzika chani on political grounds. It was too bad and pathetic for us, especially the new generation. Chifukwa zitsanzo izi tikuyenera kuzipereka ife ndi kuzisiranso kwa ana athu kuti anthu amene atitsogolera akuyenera kulemekezedwa regardless of whatever, unless pakhale zifukwa zokwanira. Ndiye nkhani njonena kuti apapa mupaone bwinobwino politically ndikupita kundale tsopano politically. For DPP you must trade very careful. Pali ndale zachabe ndipo ngati kwa MCP kuli ma strategies yokai munaiganizira mwakuya kwambiri. And the DPP must be very careful. Anthu ena amene simazitsara ndale bwinobwino mukhoza kupanga criticize ndi kumakhwacha, but you can't get any marks. Ndale zimene achita Congress apapa ndi ndale zoopsa kwambiri. Tingoganizira kunena kuti 2025 kukufunika kupangidwa alliance. Ndemu inuyo be in the shoes of Atupere Muluzi, presidential candidate UDF. Ndiye akufuna kugwira ntchito pakati pa MCP ndi DPP fende zipani zikulu dziko muno. Ndiye pali chipani china chimene chinasunga abambo ake pa chingwe for almost 16 years. Ndiye pali utsogoleri wina umene chipani china chimene chamasula abambo ake pa chingwe. Mukhale in the shoes of Atupere Muluzi. Munganke kuti kwa munthu amene amasunga abambo ake pa chingwe ndi munthu amene amasula abambo ake pa chingwe masala ake munena unoka. A DPP mukumvetsa chisoni kwambiri. By 6 o'clock mumakhala kuti mwapita kogona ndikudzadzuka tsiku linali pa 1 masana. Anzano amalawi Congress Party ali busy kupanga strategizing regardless of whatever. Mukhoza kunena kuti kazinthu zikukanika, kazinthu zikuonongeka mdziko muno, mukhoza kulankhula mwa mtundu wanji, koma anzano aja tsiku ndi tsiku akuphunzira kanthu. Nchifukwa chake mukuona kuti anzatu aja amakagona 1 koloko ndikudzuka 3 koloko usiku omwewo kupanga ma strategy. Inu muli chigonere. Tsiku lina mudzakhala mukuthamanga ku court kuteta bedo chisankho. Tsiku lina mudzakhala ndithu
mukuthamanga kukhoti kuti mwaberedwa chisankho koma chisankho musanaberedwe chifukwa Muluzi kwina kulikonse aliyense ali ndi milungu pandale andi Muluzi ali ndi anthu ake amene amamulemekeza amene amangovota just because it's Muluzi and you can't undermine those people. Ndiye pali wanthu ena amene amangovota chifukwa chakuti yuyu ndi mutharika and you can't undermine those people. Ndiye pali anthu ena amene amangovota chifukwa chakuti uyu ndi chakwera, you can't undermine those people. Ndiye pali anthu ena amene amangovota kuti uyu ndi chilima, you can't undermine those people, the people of significance when it comes to voting. Ndiye when you are making your strategies, you must be creative. Anzanuwa na MC people kapa, they've been very calculative. Ma strategist amene ali apita uko ali kumene kuku amene apanga nkhani iyi yo masula acheya. Yo kansula nkhani ya acheya kuti isapitilire ikungononga ndalama za dziko palibe milandu. I'm telling you. Anzatu amene wa Congress amaganiza ndipo ali ndi nzeru zakuya. Ndipo ine ndikutha kuona kutsogoloku, if you are not careful, you have failed to capitalize muzofoka zimene Malawi Congress Party yakhale kupanga. Koma kumene kukupita ku Malawi Congress Party sikupanga so mistake. You'll be shocked. Malawi Congress Party will shock you. Ndiye muone mene adzutsira nkhani ya misewu ija timane kutaya misewu wangu kumba aisiya bwerani mulilongwe muone mene akukumbira misewu ija tsopano. Pitani kunzuzu mukaone mene akukumbira misewu ija tsopano. Muyembekezere ndi tuthukuta chifukwa nthawi imene Congress imayenda mopinchama italasidwa mwendo munalephera kugwiritsa ntchito ndale zanu nkuimaliza panopo yadzuka ikuvutani. Ineyo ndikunena pano ndine activist ndimangana mbali zonse, I'm able to analyze. I'm a political scholar ndili pano in international relations and diplomacy. Ndikudziwa chimene ndikulankhula ine simangobwebweta chifukwa chakuti anthu amabwebweta kumapanga ma audio ayi. Ine ndimapanga analyze ma issue ndimene ndikuwaonera on political. Ndapanga analyze both political and facts mene palili pa ground komanso mene zinthu zinayenera kukhalira. So ndapanga zonse political ndi umunthu omwe. Ndiye pa umunthu muyembekezere kunena kuti ineyo I can see chances very high atupere can pair with the Malawi Congress Party whether somebody wants it or not. Even ndili ine munthu amene wandisira abambo anga pa chingwe ndi munthu amene wamasula abambo anga pa chingwe, I would rather to go for a person amene wamasula abambo anga pa chingwe. Mundimvetsetse bwino bwino mene ndikulankhulira chifukwa ena mangodumphira kuyamba kutukwana. DPP munali busy ndi kumamugwiritsa ntchito atupere ncholinga chonena kuti abambo ake mwayike chibonga. Akati apanga matukutuku mudzaonetse chibonga chicha abambo ake mutayika pakhwepo. Wagwira nanu ntchito atupere modzichepetsa, Muluzi agwira nanu ntchito modzichepetsa, amabwera ku State House. Muluzi ndi only president, former head of state, amene sanyoza ulamuliro wina uliwonse umene wabwera after yeyo. He was the first person kwapanga congratulate Arthur Peter Mutharika. Mwana wake atanena kuti Peter Mutharika atapempha kuti afuna kugwira ntchito ndi mwana, Muluzi sadakana. Mwana adagwira ntchito 6 years koma abambo ake akalibe pa chingwe. Ndiye lero yabwera Malawi Congress Party yamasula abambo ake pa chingwe paja. Be in the shoes of atupere Muluzi in 2025. Mugaze kuti adzapanga chiganizo chanji. Ndangokusirani nkhani imeneyo. It's food for thought. Komanso likhale phunziro kwa anzathu andale. Sizoona kumamangana chifukwa chakuti tikungofuna kuzunzana. Tinasankha matipate mdziko muno ndi cholinga chonena kuti tidzitsutsana. Mukutsutsana kumeneko, that's the diversity of democracy. Chonde tizipanga avoid zinthu zoti zidzingonongetsa ndalama zathu ulere. Zikomo kwambiri Malawi. Mulungu akadalitse dziko lino, akadalitse nzika iliyonse dziko lino chifukwa cha dzina la Yesu Kristu. Amen.